Hola, ¿cómo están todos ustedes? Les saludamos, contentos porque Dios es bueno y su misericordia son eternas y para siempre. Quiero recordarles que hoy a las 20 horas vamos a estar nuevamente tocando otro tema a través del Sonido del Cielo y hablaremos sobre la muerte. ¿Qué hay detrás de la muerte? ¿Qué pasa al cerebro cuando muere? ¿Cuándo viene la muerte a la tierra? ¿Y cuál es la función de la muerte sobre los hijos de desobediencia? ¿Qué pasa cuando un cristiano muere? ¿A dónde va? ¿Y qué pasa cuando una persona que no conoce a Dios? ¿A dónde va? Todo eso hoy a las 20 horas a través del Sonido del Cielo. El tema es la muerte.